Perkenalkan, nama saya Fida dan teman saya Bella. Kami dari kelas 8 akan melaksanakan wawancara untuk tugas bahasa Indonesia. Baiklah, di sini kami akan mewawancarai salah satu guru kami di sini, yaitu adalah Ibu Yustin. Mohon maaf mengganggu waktu Ibu. Apakah kami boleh meminta waktu Ibu sedikit? Boleh. Oke Bu, kita mulai ya wawancaranya. Pertanyaan pertama ya Bu. Oke. Ibu berasal dari mana Bu? Ibu berasal dari Desa Sungai Teritip, Kecamatan Keteman, Sungai Buntung. Kenapa Ibu tertarik ingin mengajar di sini? Yang pertama itu adalah SK penempatan Ibu di Pulau Burung. Terus yang kedua adalah ingin membahagiakan kedua orang tua Ibu. Berapa lama Ibu menjadi profesi ini? Ibu menjalani profesi Ibu sebagai guru sudah 8 tahun. Berapa lama biasanya Ibu sampai ke dalam? Perjalanan Ibu dari Sungai Teritip atau dari rumah menuju ke Sungai Danai kurang lebih itu 3 jam kalau perjalanannya tidak becek atau tidak hujan. Tapi kalau hujan atau jalannya becek bisa tembus 4 jam. Pelajaran apa yang Ibu ajarkan di Sekolah SMPN 3 Negeri Pulau Burung? Pelajaran pertama itu adalah PJOK. Terus Ibu juga membantu mengajar bahasa Indonesia di kelas 7. Olahraga apa yang Ibu sukai? Karena basic Ibu memang sudah cinta dengan olahraga, semuanya Ibu suka. Tapi kan yang kalian tanyakan adalah yang paling suka itu voli, bela diri, tenis meja, dan badminton. Dengan siapa Ibu kesini? Dengan keluarga Ibu. Terus ada juga Ibu Ayu dan Ibu Rasmina yang sama-sama merantau ke saya. Baiklah Ibu, terima kasih untuk waktunya. Iya, sama-sama. Baiklah, itu hasil wawancara kami, Bu Yustin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.